Good day to uh, everyone. So, uh, our topic for today is about the uh, registration of uh, motor vehicles. So, under Republic Act 4136, uh, it mandates that uh, all motor vehicles shall be registered by its owner before the designated district offices of the LTO or the Land Transportation uh, Office. The law, the law enforcement officers should uh, keep themselves abreast with the proper procedures of registering motor vehicles for uh, them to uh, easily identify unregistered motor vehicles or uh, motor vehicles having expired regist registration. Yung na colorum. But uh, on the other hand, uh, motor vehicle uh, owners as well as drivers should be aware of the provisions on motor vehicle registration to avoid the unnecessary delays and penalties whenever uh, registration related apprehension uh, occurs so there are uh, classification of registered motor vehicles so what are these classifications first is the private or the what we call the not for uh, hire So, eto siya. So, when we say private or not for hire, uh, these are motor vehicles used for uh, the personal use of their owners. So, yung mga tinatawag nating private or uh, naka-green plate. Makikita nyo yung plate number niya is color uh, kol uh, green. Okay. Another one is the uh, public uh, utility vehicles or the PUV. Uh, So yung mga tinatawag naman, naman nating uh, pampasada or uh, for hire hindi lang pampasada, the for hire pang travel pwedeng arkilahin. Ito yung mga tinatawag nating PUV. So these are uh, registered uh, primarily for the uh, conveyance of passengers and uh, other commercial uh, goods. So ito example ito ay yung uh, jeep. Okay, passenger uh, jeepneys or mga taxi, mga buses. So those are uh, considered as a uh, PUV. And the plate number of this PUV is a uh, yellow plate. The other one is uh, government. So when we say uh, government vehicle, these are uh, motor vehicles owned by the government uh, offices and uh, are used for official purposes only. Ginagamit ang mga, mga government vehicle for official uh, use lang. Hindi ginagamit sa uh, pagpunta sa mga birthday o kaya sa pupunta ng uh, kung ano-ano sa beach. Pero pag official naman okay lang. So another one is uh, diplomat. Okay? When we say diplomat, these are uh, issued to foreign diplomats and the uh, consuls assigned in the Philippines. So uh, ito yung mga classification ng uh, registered motor vehicles under Republic Act uh, 4136. Now we will talk about uh, plate numbers. So uh, when we say uh, uh, plate numbers, dito to mo makikita kung uh, ang isang uh, sasakyan ay uh, registrado. Okay. So upon registration, kasi ng uh, motor vehicles, uh, there is an assigned uh, plate numbers. Motor vehicles are assigned with the plate um, numbers. So, the letter and the numeral uh, prefixes as well as the assigned colors are based on the date and place of registration and the purpose of the registered motor vehicles. So, in the plate numbers, meron tayong tinatawag na private or not for hire motor vehicles. So, these are uh, green plate. Uh, green with the uh, white background. Okay but uh, on newer uh, vehicles the first letter usually indicates the region for example ito X uh, dito tayo magbabase kung uh, saang uh, region naka-register yung uh, vehicle Okay mamaya ma-discuss natin yan about the letter prefixes For example is uh, the beginning of the plate number is N, so uh, the vehicle is registered in National Capital Region or sa NCR. But uh, for the new series uh, 2014 to present, ang uh, ginagamit na yung uh, plate number is uh, black symbol on the white backgrounds with the uh, hologram uh, barcodes. Kung mapapansin niyo yung mga bagong plate number meron na siyang barcode. Dito sa ito may barcode si hindi lang kita. Okay. The other one is the public utility uh, vehicles or for hire motor vehicles. So the for hire motor vehicles uh, with uh, black ito siya black with yellow background usually uh, begin with uh, either the letter N or uh, P or T or U in uh, NCR Since uh 1995, they always uh, have either V, W, X, or Y in the middle of uh, the letter block. So uh, in the old older uh, license plate, starting with N and P, may have other uh, letters in the middle block. Although uh, the V, W, X, and Y letters are also present. So from the late 70s, NBA 101 to uh, early 1995. uh NYZ999 So but for the new series uh 2014 to present uh, black symbols on yellow background with holograms and barcodes Ito na yung bago nating uh, plate number ngayon Okay The other one is uh, government motor vehicles So uh, ang kulay niyan is uh, red or uh, maroon with uh, white background ito siya Okay but uh, it usually starts with the uh, letter s yeah Nagsimula sa letter s yung mga number ng uh, but for the new series 2014 to present uh, red symbol on white background with holograms and barcodes and the agency indicated uh, and the agency or uh, office uh, indicated okay so next is diplomatic or other exempted motor uh, vehicles. So uh, in the diplomatic or other exempted uh, motor vehicles, uh, these are uh, blue characters on white uh, background. Place reserved for uh, diplomats, embassy or uh, a consulate officials, the country ambassador and uh, some expatriates such as the scientists or uh, research and researchers of the International Rice Research Institute or the IRRI. in the form of uh, uh, five or six digits. Makikita nyo, uh, six digits. Okay? But for the new series, from 2014 to present, uh, blue symbols on white background with holograms and ba uh, barcodes. So, uh, ang mga plate number natin ngayon, mayroon ng uh, barcodes. Okay? So, in the diplomatic uh, uh, vehicles, One of those is the with the uh, tinta ambassadors' uh, plate. Okay, so uh, the ambassador ambassadors' plate uh, number are always uh, one zero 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 ang uh, number dyan. and have the country they represent at the bottom of the plate. Okay, so uh, these plates have a small decal on the bottom left part with CM. Okay, pag nakita kayo ng uh, kulay blue. na plate number na 1,000. That is uh, ambassador ng isang uh, uh, isang bansa. Okay. So uh, the uh, number 1001 to 9999, uh, meron siyang small decal on the bottom left uh, part displayed as DC. Ano ang ibig sabihin ng DC? Ito ay for uh, diplomatic uh, corps. Okay. And the 10,000 to 25,999, uh, these are uh, embassy uh, vehicles. Pero meron siyang nakalagay na uh, OEV. Okay. Ano ba ang ibig sabihin ng uh, OEV? Other Exempted uh, Vehicles. Okay. But uh, for the new series, symbols on the light blue background is uh, with holograms and uh, barcodes. So, how about trailers? So, when we say trailers, ito yung mga nakikita natin na biyaheron na mahabang sasakyan. sasakyan. Uh, these have uh, yellow or uh, green plate Dalawa yan, yellow or green plates. That uh, mostly have uh, either uh, letter U for private or uh, letter Z for higher in the middle of the letter block. Kagaya nito, for example, mayroon siyang letter U sa gitna. Ibig sabihin, siya ay isang uh, private na trailer kapag Z yung Z, yung nasa gitna as in uh, zebra, uh siya ay uh for hire. Okay. So next is electric uh, vehicles. The electric vehicles, uh, the color is uh, orange, okay. With white symbol on orange uh, uh background. Yung government red uh yung uh, symbols but white background pero yung pag electric white symbols and orange yung uh, kanyang background So next is uh the motorcycles So uh, private motorcycles have green characters okay on a white uh, background okay with the the letter uh, MC yan nakatatak diyan makikita yung nakakatatak diyan MC Stamp okay. stamp on the upper left-hand corner next to the uh, registration uh, stickers. But uh, usually, in the format uh, AA1111, for example, but uh, with the rise of, uh, in the number of motorcycles in the road, uh, yung AA1111, for example, binaliktad na yan, ginawang 1111 muna bago yung AA format dahil marami tayong mashadong uh, motorsiklo. The other one is tricycle. Okay, tricycles uh, private has green characters. Pag sa tricycle, pag private, Mayroon siyang green na uh, color, green color, characters on white background with letters sa uh, MC stamp on the upper left uh, hand corner next to the registration uh, stickers. Okay? This uh, is very rare since bicycle, uh are, are usually bought for uh, hire. Okay? For the public uh, utility, uh ang nakalagay dyan is TC. Okay? On the upper right hand uh, corner next to the registration uh, sticker. Okay. So uh, Another one is the Department of Tourism or the DOT accredited vehicles. Uh, these are usually uh, tour buses or uh, airport airport taxis which are issued with plates that look like similar to those uh, private vehicles, but have yellow highlights. Kung makikita niyo dito yung isang taxi natin sa airport, uh, mayroon siyang yellow uh, highlights mix with mix with the uh, green color. Yan. Ibig sabihin, uh, accredited vehicle siya ng Department of uh, Tourism. Okay. And the other one is the optional uh, vehicle uh, special plate. Pag sinabi natin optional, pwede ka namang mamili kung anong plate number na gugustuhin mo. For example, is yan. EOJ 69. Okay. Uh, this uh, optional uh, motor vehicle uh, special plates is a project of the LTO since 2004. 2004 in the form of a three-letter number, uh, number, three number and a number, three-letter number and the number. So this uh, is the, what we call the OML okay. So uh, when we say personal uh, personalized uh, vanity plate. pwede ring mag uh, magpagawa ka ng vanity plate or personalized Okay? ba but uh, anyone desiring to have uh, his own personalized must consider the following bago ka magkaroon ng personalized plate dapat uh, ang gusto mong uh, plate number ay unique walang katulad okay and uh, it should not have uh, the same format as the government vehicle and magbabayad ka siyempre ng uh, pagpabagawa ng vanity plate okay. sa premium uh, edition okay 15,000 okay but uh, select edition is uh, 10,000 pesos that is the uh, payment for vanity plate okay how about commemorative plate commemorative plates. So these are special plates, plate numbers issued for specific purposes such as fundraising for the government projects and program. May may mga nakikita kayo na ganito sa mga plate number. pnt 111, CIDG, CIS, NBI. Ito yung tinatawag nating commemorative plates. So I will show you the uh, LTO plate standardization. Okay? Ito yung mga bago nating plate numbers. Ito yung mga itsura. Okay? Private vehicles. Okay? Government uh, plates. Pati yung makula, hindi. Protocol plates. Okay? Diplomat. Public uh, PUB. Public utility uh, bus. Okay? And the OEV. And uh, for a uh, motor cycle private plate and uh, mc for uh, hire okay. so what is the dimension and the medium of uh, plate number sa tagalog plaka okay it measures 390 by 140 millimeter. so the characters are stamp on an aluminum plate which is then applied with with the reflectorized paint but previously numerals uh, watermarks of the land transportation, yung plate number natin kung makikita uh, kung, maka, kung makikita niyo may mga sa, sa symbols ng LTO na nakatatak yung mga watermarks as well as the logo of the plate uh, manufacturer That were stamped on the plate which was replaced in 2003 with the reflectorized uh, printed color sticker of the statue of Jose Rizal. But uh, in 2008, all plates are uh, produced by a sole privately funded manufacturer in Manila. And sa mga plate number natin, uh, mayroong mga slogan on the bottom plate usually reflects the goal's campaign of the incumbent president. Ito ay nagsimula under uh, President Fidel V. Ramos. Okay. So uh, next is the typeface. Okay. There are numerous typefaces are used, but uh, the current typeface was first implemented in 1981, which is uh, loosely based on the Australian license uh, plate system with some uh, slight variation on the font design. Okay ito yung mga tinatawag nating typeface. Ano ba yung font design Ano ba yung gaano uh, ba kalaki? Yan. Yes. Okay. For 2014 series uh, plate numbers, it consists of uh, all three letter. Ito na yung bago. Only three letter and four numeric uh, plate with the region of the registration. For example, LTO1234NCR. Okay? So uh in 2018 Uh, series plate numbers, it retains the three letter and four numeric plate and the removal of the region. Kung makikita ninyo dito, wala na yung region. Only the three letters and four numeric plate. Okay. So, uh, what are the plate number slogan? It begins, sabi, na, sabi natin kanina, it begins uh, kay Uh, President Fidel B. Ramos. Okay? Kay Fidel B. Ramos, ang uh, nakalogo dati is Philippines 2000. Kaya may makikita kayong uh, plate number na may nakalagay na Philippines 2000. Okay? Gloria Macapagal Arroyo. Ang kay Gloria Macapagal Arroyo naman is matatag na republika or strong republic. Until 2004, plates also bore uh, the word Pilipinas at the bottom. Okay. So, uh, these are the common encryption in uh, our plate numbers. Okay? Filipinas is uh, the most common inscription from 1981 to 1995, 2001, 2002 to 2003, 2004 and to up to present. Okay, Philippines 2000 1995 to 2000 under Kai Fidel V Ramos. Angat Pinoy 2004 or Race Pinoy 2000 to 2001, Perlas ng Silangan, Pearl of the Orient 2001 to 2002 at Matatag na Republika 2003 to 2013. So these are the common inscription uh, of our uh, plate number. Okay? So ito uh, makikita niyo yung uh, iba't ibang uh, yung innovation ng ng plate number natin. So uh, next is the MB file uh, numbers. Kung makikita niyo yung mga bagong biling sasakyan, may mga tinatawag silang MB file numbers. So uh the MB file number has a 15 digit based on uh, where the initial registration of the vehicle was uh, carried out. Okay, for example, MB file 1301-00000012345 it is registered in the National Capital Region. Okay, so ang M for another example is MB file number fourteen zero one zero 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 four five. The vehicle is registered in the Cordillera Administrative Region. Ito siya. Uh, example nito. So, these are the MB file numbers. Pag NCR, pag ang nakita niyo yung MB file numbers ay nagsisimula sa 13. Okay? Or uh, 18. Ibig sabihin, naka-restro siya sa Metro Manila. Pag 14, sa CAR. Region 1, yan. Region 1, 0-1, 0-2, Region 2, 0-3, Region 3, and uh, so on. Okay? So, Region 13, number 30 or uh, 15 yung umpisa Okay. dito niyo makikita sa ang saang, saang uh, region naka-register yung uh, sasakyan. Okay. So uh, aside from the MB file uh, numbers, meron tayong geographical designation of plate numbers. Okay? So pag sinabi nating ge geographical uh, designation of registered motor vehicle, kay it can be determined by the beginning of uh, the letter of the plate number. For example, ang beginning ng uh, ang umpisa ng kanyang plate number ay letter A. Okay? Ibig sabihin, sa Region 1 'yan. Okay? Letter B, sa Region 2. C, kapag ang umpisa uh, ng uh, plate number ay C, sa Region 3. But uh, it was superseded by R in 2013. Bakit nagkaroon ng letter R sa Region 3 noong 2003 pala, sorry, 2003. Kasi paubos na yung uh, Uh, letter C na plate number sa Central Luzon, okay, kaya kaya binigyan nila yung uh, letter R sa Central uh, Luzon sa region 3. Okay, uh, regions 4A Calabarzon and the uh, regions 4B or Mimaropa uh, letter D, but it was superseded by letter V in 2000. Kasi sa nakakaurubusan ng mga plate number, now, beginning with the uh, letter D. Okay, so D and V is for region 4A and region 4 B. K okay, uh, letter E region 5, F region 6, G region 7, H region 8, J region 9, K region 10, I at uh, so nanggang sa uh, region 12 sa Suksar M, L sa region uh, 11. eto na yung n is sa ncr from 1981 to 1982 okay from 2009 to 2010 with increments of uh, i o and q okay so also letter p is the national capital region kasi masyadong maraming sasakyan sa national capital region so from 1982 to 1991 2010 to 2011 with increments of i o and uh, q okay So uh ang plate number ng Metro Manila is NPNO. Uh okay. ah, NP with the increments of I O and Q. Okay? So R is eto na Region 3. And the uh, letter S is the government owned uh vehicles. Uh, plate number, yung tinatawag nating red plate. Ah red plate 'yan, sa gobyerno 'yan. Okay. Letter T also National Capital Region, U National Capital Region. V Regions for a W National Capital Region from 1997 to 2001 X National Capital Region napakarami ang uh, National Capital Region and Y Region 7 and Z is for uh, National Capital Region also from 2005 to 2009 Okay so uh, let's talk about uh, this schedule of uh, registration of motor uh, vehicle Okay Registration of motor vehicle uh, should uh, be done annually pag sinabing annually yearlyan which follows the numerical uh, suffixes of their uh, plate numbers. Okay, for uh, example, uh, this are the last digit uh, of plate number. Okay, pag ang last digit ng uh, plate number mo ay 1 dapat January, ka na, 2 February, 3 four, five, yan nakalagay yung kung anong buwan kayo magre six hanggang 9, 0, October, uh, November, December. Okay. So, how about the uh, middle uh, digit of plate number? Okay. Kung ang uh, middle digit, ano naman ang ibig sabihin ng middle uh, digit of the uh, plate uh, number? Okay. So, uh, when we say middle digit, ito yung tinatawag nating, uh, kung uh, anong uh, week kamag-paparistro. Uh, okay. So, uh, and the weekly deadline or uh, the working days of the month. Okay. So, uh, yung middle digit is uh, kung uh, dito ka magbabase, for example, is 1, 2, 3. kung for example, ang uh, plate number mo, ang middle digit niya ay 1. So, ibig sabihin, dapat mag ka ng uh, first week. Okay? Okay? 1, 2, and 3, ang middle uh, digit number ng plate number mo, dapat makapag ka ng uh, uh, first week. 4, 5, 6, dapat second week makapag-restro ka niyan. 7 and 8, yung middle uh, digit mo, dapat makapag-restro ka ng third week. And 9 and 0, dapat makapag-restro ka ng fourth week of the month. Okay? So, uh, dapat nating tandaan that uh, vehicles may be uh, registered one month in advance of uh, weekly deadlines. So for motorcycle, use the third uh, digit. Okay. So an example of the schedule of registration. So all design license plate. Okay. Example plate number is TNG 984 So it shall be registered, or the vehicle should be registered in for april april of every year because the last digit is 4 and the day of uh, the registrations fall in april april uh, 15 to uh, 21 since the middle of the plate number is 8 Okay, ano yung 8? It is the third week. It falls on the third week of the month. Okay? So kailangan mo siyang marehistro ng April. The third week of April. Okay? So in the new design, plate na numbers, example is NAV2832. So uh, kailan mo siya ipaparistro. Okay. Since the last digit of the plate number is 2, so dapat mo siyang i-rehistro ng uh, February every year. Okay. Because the last digit is 2. And the day of uh, the registration falls on ano? Asan yung 3? First week. First week of the month. Okay? Kailangan mo siyang i-registro ng 1 to 7. Yeah. Example natin ito. Kasi yung second digit niya ay 3. Okay? Ang last digit niya ay 2, February. Ang uh, middle digit niya is 3. Uh, uh, And it falls dito sa first week of the month. Okay? So, next is the two new design, uh, two-wheeled vehicles, old. Okay, dito sa two-wheeled vehicles, yung mga motorsiklo natin. Okay, sample digit number natin is uh, DD2425. So, uh, it should be registered on May kasi ang last digit niya ay 5 every year. And the day of registration falls on May 1 to 7. Uh, since the middle g digit is two okay Yung one two three is first week three four five is uh, second week third week is seven eight and fourth week is nine and zero okay how about the new two-wheeled vehicles for example is vd72468 so uh, the above motor vehicle should be uh, registered Okay. In ano yung 8? August. Every year because the last digit is 8 and the day of registration falls saan? Sa third or second week. Okay. Since the middle digit is 6. Okay. Yan. Middle digit niya is 6 kaya magpo-pulse yan ng second week. Okay and how about the optional motor vehicle special plate. Okay? Yung special plate natin, meron siyang 3 alpha characters and uh, two numeric characters. Okay? Example, uh IAN86. Okay? So uh, since the last digit is 6, the motor vehicle should be registered in June every year. and the uh, second digit the middle digit is uh, 8 so it should be registered on the third week ayan siya so third week yeah, of the month okay so that is the schedule of registration of motor vehicle so about the letter prefixes on plate numbers so the letter prefixes on the plate uh, numbers indicates the place of initial registration of the motor vehicle. Kung saan siya na rehistro. Okay? And also, sa letter prefixes, is the year of initial registration of and the possible uh, year model of the registered motor vehicle. Okay? Doon yung madi-determine. Okay? Sa mga letter prefixes. For example, Okay. Uh, vehicle 1, the plate number is PLT255 and the vehicle 2 is TNU636. So, ang nakalagay dyan is, the higher the letters, the later the year of registration. Kung mas mataas yung kanyang uh, letra, ibig sabihin, okay, ano yung uh, later na huli siyang na-registro and the year mode and the year model of the vehicle. Okay? So, yan yung uh, makikita nyo sa letter prefixes. Okay? So, what are the... Okay, between these two uh, examples. So, uh, the vehicle one was uh, registered earlier than vehicle two bakit mas maaga bakit mas maagang narehistro ito kasi mas mababa yung kanyang letter. Mas mataas yung TNU kaysa sa PLT. Okay. And possibly vehicle 2 models is later than vehicle 1. Yung modelo ng vehicle 2 ay mas ah modelo kaysa sa vehicle number 1. Okay. So what are the protocol plate uh, numbers? Okay. So uh, the, the protocol plate numbers. These are special plate numbers for high-ranking uh, government officials as manifestation of courtesy towards them or their respective position or offices. So uh, these plates are uh, blue D or uh, DD plates reserved for the top government officials of the re of the uh, Republic of the Philippines. So it is. here. pag nakita ka ng number one ah, president natin yan. number two vice president three senate president four speaker of the house uh, the chief justice uh, five cabinet secretary six senator seven and the house of representative uh, yung congressman na uh, congressman natin ay eight associate justices of the supreme court nine presiding justice of uh, and other justices of the court of appeal solicitor general okay is 10 okay but uh, formerly 13 yan 11 chairman of the commission on election uh, 11 chairman of the COMELEC 12 cabinet secretary yung 13 non, non currently okay 14 chief uh, of staff of the AFP and chief of the PNP Okay, 16 regular trial court judges and 17 is the MTC, uh, MCTC, yan. Okay, yan yung mga protocol plate numbers na kapag nakakakita kayo ng mga ganyan, okay, alam nyo na kung sino yung uh, nakasakay dyan. Okay? So, uh, that's all and uh, thank you and uh, God bless.